Maksat aylı 2 May saat 6'dan 10 minut öttü. Gidiyorduk 4 günü. Bu yerden taka 2 gün ötüleyken birincilerden balığı tutaz. Bundan küyüzdür. Buna küyü otadı. Mana yaktarda da anlıyorduk küyüzdür. Ne öyle polnusu teyze tişlattı bana o öyle polnu küyü. Adam biri. Polnu küyüzdür. Bu bette daha. Ben de aynı çalışmadı. Ben de özür Yüz saatliğine öyle 200 metre yok. Öyle bir maşine tırat. Tacikler gözlerinin iyilerine 200 metre. İsteklerin iyilerinin palına 200'dür. Bunlarla ya metari salat falan söyler. Sistem hastanesi çok yüzsal. Polnu büyük yaptı. Kaç adam geldi. Bak şu kaldır bak. Kaçta bir ayda polnu ile büyükselmiş. Bundan navide o kadar azlar. Tak Malviç buluydan polnu. Seknereye de sattırır. Navide büyükselmiş. Aslında Özbekler'deki yakınlar sıcağını atıyor olan eşitlerge atkan nerede sürülmek var kolundaki üstte maksat edeceksin adam gerek doğutta çok adam gerek böyle diye hatta zapraf kadından mekte başka çakıyoruz. Ondan 200'dür. Yine mektep para. Жақында öyle bitken ya bu da. Kişine bu yerde sroçna kayra onda bizde beme pul bu жаққа adamlar gelmeye koyuyor. Ya oqtan tutup kaldı. Atı yüzü bol metektir. Mekteptin öyle candan. Mekteptin candan. Cardırğanı çekiyoruz gömdü. Buna öyle karanızlar bana eşitlerse kalan mesela. onlar böyle O öyle caktalan karanızlar. Eşitlerse kalan mesela. Buna öyle karanızlar. Şu tartkanğa yetişmeye kalıvatağız. Eki jaktan polunu gördük 100 yerdir. Ya saksızlık gene mi? Altar 100 yerdir. Ooo çoğu jaktan 100 yerdir. Çoktan bunlardan bahsediyoruz. Bir de ümmeti gelmesine gelmeyen çıkıyorlar. Zördün yaşalanlar katı ürettir. Çıkıp ekçi masada ya derken sen. Çoğucan karağla çıkıyor üstü. Buna öyle yüzünden. Buna geçti. Vallahi şey bu. Ha tersten bir öyle tüyeni meğerse. Meçitten yüzüp yüzünden.
туугандар, бүгүн биздин Куршап айылыбызга дагы баткендик бир туугандарыбыз конок болуп келип отурушат. Мынтип өзүңүздөр жөнүндө бир аз маалымат берсеңиздер. Кайсы айылдан келдиңиздер, качан келдиңиздер Куршапка? Айта бериңиз. Batkenden ошо Карабак айылынан келдик, Баткенден келдик. Бардык туугандарга рахмат, Алла разы болсун деп калдык. Кыргыздын каны барды, бирге ошо бардыгы жардам берип атышат. Ошондой. Бүгүн келдиңиздер. Кече түндө келдик. Кече түндө келдиңиздер, а? Тынччылык сиздердин айылды да бошотуп атабы коопсуздук үчүн? Ошо башында эле бошоткон. Карабак айылы, Баткен. Карабак. Ошол биздин Куршаптын элинин атынан ошо келди деп угуп, азыр сиздерден кабар алып калалы деп бир аз азык түлүк алып келдик. Ошону бир аз пайдаланып турсаңыздар, анан бул айылдын комплекс айылы деп коебуз бул жерде. Багда Курбанова айылы. Ушул жергиликтүү жамааттын дагы бир аз тыйыны бар экен, 9000 сомдой. Ошону кем каржыңыздарга иштетип турсаңыздар, анан буюрса дагы элибиз кайтыгер карабайт, сиздерден буюрса кабар алып турабыз. Кырдаал жөнгөнгө салынганга чейин бул жерде өзүңүздөрдүн үйүңүздөрдөй тартынбай, эмне керек болсо тартынбай бизге айтып турасыздар. Тынч болуңуздар. Макул. Рахмат. Тынччылык болсун. Кудай кааласа бул күндөрдө өтүп кетет. Кыргыздын кыран жигиттери буюрса Кыргызстанды эч кимге тарттырбайбыз. Бир аз сабыр кылсак, Кырдаал жөнгөнгө салынат. Иншалла кайрадан барып, жашооңуздарды кадимкидей уланта бересиздер. Тынч болуңуздар. Кабар алып турабыз сиздерден. Макул. Тынч болуңуздар. 1 май, кечки саат 20:06. Здрасте. Келдиңиздер, жакшыбы? Били да? Салам алейкум. Өтөрүңүз. Тез өтүңүздөр. Өтөрүңүздөр. Папа.